Diphu Presbytery ameipi ingdeng sirkep thang niphai ingkora plipen niphai ingkora trok abaha pastorate pli chingrum si arna maphan kero karcho kangdu kardom anparta kachingwai ameipi kedeng chingpon Independent Church of India pen Karbianglong Presbyterian Church Synod ke parlo jesemet Diphu Presbytery angkang pi pen ameipi ke padopon along Hamren Karbianglong Presbyterian Church amondoli along pathik ponsi pini mai kecheng arni ongdung ni hang ni rep ni chilepen ni turpenta mondoli ke ja pastor deacon mondoli asar sarpi sarphu risonimso aklimang phar do an chetong dunsi chingrum pon Karbianglong life do anapan kapa chili pon hano non ada ilutun thaipon ada Diphu Presbytery ameipi ada kape dopon ada pini pen kecheng do lapen pini pen cheng ponsi taring kora free pen cheng ponsi taring kora drop an thang asiplo surimira kora kethom laso dipon po lapen so long pastorate free angkang piatum si na alang tum si lakatu kabe kangdu kardom ahin lapen lun cheto pen kecheng lo lakatu kabe dan di kachipi arna malam ka chethan pensi tum mai papijo pon po lasi pini ongdung kecheng arni pen sitami reception committee pen reception committee alang tu penon almu ada kebang tum an amondoli tin ben kebang tum an sitami thala dak sinon amen che thapon bom lo pen kedu ketha kechu kejun hai hui sitami atim atlong japon bom lo dak local mondoli tum si Pini kache tong pastorate pli lake Hamren dongkamukam longni lapen borjan atum chingrum pon kangdu kardomamai athepi mondoli arnam arong supi 4349 mission 4,32,970 Synod office along the Juma Kaprekata 58,717 Number 1 pen 4 total 14,58,537 14,58,537 lunang deng pi trok ner kebra trok siang leng so ke thoma long pen ki hum pon along ke thanjia bang MA Robinson Hansi pensi kachitong dun arato anaphan anamalam pen thananing pangsam pon labang so mai pi kibia long mondoli asar ki pathera mai long arna malam ki than na pen arnam kardom pi ji aphan long nit borjan pastorate MA ronjit teron pen than mum ponji pastorate tin penta lunche tomate choir jumesen pen parju ponji reverend R lalthai pui moderator sitami chetong dunji long nit borjan long kala pen hamre dong pastorate ti atung si chinung lo pen mondoli abang ke kadu gawe pangrom pet ke thomkep ke palom lam ni kwana pahasi pini pen into ponji pini atumi pensi chingrum cheng bom lo la pen pini pensi kenang sot kachingwai nang si bang ke committee padu bom lo la pen ning ve pensi cheng po ke sangarni a jon si tum program bang ke thik tam program du lo Karbianglong Synod man ke silong tanglo Presbyterian Karbianglong Presbyterian Church Synod po si ada PCI Presbyterian Church of India pulo PCI penitong pan Synod pego sila Synod Karbianglong Synod arlo nitum kadu we Presbytery Trok do Presbytery Trok ang bong pen pastorate abang ke pastorate inkoi do kasi dak nitum Hamren abang kapuit dun abang ke Diphu Presbytery Presbytery lo pastorate pido katu babe lagi Hamren pastorate dongkamukam pastorate dongnet borjan pastorate dan pastorate katu kabe pangkompet pen Diphu Presbytery si Hamren pen Daniel inghi Karbianglong live